Bon bini na programa Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jabert Dijkhoff y awe nos tin como tema e responsabilidad pa e mayor di e pashent adolescente. Kiko ta e derechonan pa e mayor y kiko ta e derechonan pa e adolescente? Si nos wak bon, locual cu ta para den ley, ta resulta e pregunta kiko mester tuma lugar pa e pashent cu tin 16 of 17 aña. Pakico? Pasobra na Aruba nos tin algo peculiar den nos Codigo Civil, buki 7, cu ta e derechonan di pashent. Pa un of motibo of otro, na aña 2001, cu e Codigo Civil nobo a drenta na vigor, gobierno y Parlamento di Aruba no a bay di acuerdo pa tuma over articulo 447 di e Codigo Civil. Na Hulanda si e ta existi, pero na Aruba no. E motibo pa esaki ta cu e articulo ey ta indica cu un bes e adolescente cumpli 16, 17 aña, e ta wordo considera como independiente suficiente pa e mes ta bay su dokter di cas, ta bay busca su remedi, ta bay fisiotherapeut, ta bay dentista, tur caminda, su so pa busca su propio cuido independientemente di su mayor. Esaki no a wordo tuma over na Aruba, casi, ja, mas cu 20 aña pasa, pa motibo cu a considera esaki como algo cu no ta cuadra cu nos cultura of cu e pensamento di sociedad pa cu adolescente. E pensamento ta cu si permiti esaki pasa, lo por pasa cu adolescentenan por bay over na mucho mas lihe, na nan dokter di cas, na nan specialistanan, pero tambe den casonan extremo cu, ja, por pasa cu e adolescentenan ja, a bay experimenta y a sali na estado, ta bay independientemente di mayornan, pa bay busca pa elimina e embaraso. Door di esey no a tuma over e articulo aki. Y esey ta haci cu nos tin otro sistema compara cu Hulanda. Door di esey tambe e pregunta kico ta pasa si, por ehempel, un adolescente cu ta 16 of 17 aña a bay trip, laga nos bisa el a bay, el a bula bentana, e no a menciona nada na su mayornan, a bay den auto y a haye den un accidente. Naturalmente, e no kier bisa e mayornan y kisas a fractura un pia of haci algo un tiki mas scondi, cu e por sconde esaki for di conocimento di su mayornan. Ta bay eerste hulp, ta haya su yudansa, pero un dado momento mester bay informa e mayornan kico a pasa. Y na e momento ey, ja, e menor di edad ta puntra especialista pa por fabor no menciona esaki na mi mayor, no contact mi mayor. Kico mester tuma lugar na e momento ey? Si wak estrictamente na locual cu ta para den ley, esaki no ta posibel. Esaki ta haci cu automaticamente especialista of e dokter of otro dunador di cuido mester tuma contacto cu e mayor of mayornan pa informa kico a caba di pasa y pa e tambe por sigui duna permiso pa e tratamento por continua. Esaki di un banda un tiki contradictorio for di e punto di vista di e derecho di pashent. Dicon? Pasobra for di punto di vista tambe di derecho di mucha, un mucha ta simplemente Un persona den chikito. Y chikito, un baby, no por haci practicamente nada. E ta completamente dependiente di su mayornan pa por haya su necesidadnan, pa por biba y pa por sigui crece y desaroya. Pero, segun e mucha ta crece, ley ta specifica cu mester bay dunele mas y mas independencia, mas y mas su derecho di autodeterminacion, kico ta su preferencianan, kico ta gusta, kico no ta gusta, pa locual cu ta su curpa tambe, su tratamento tambe. Y un dado momento, te ora cu yega 18 aña, e ta bira completamente dependiente, un adulto conforme ley. Den esaki, ley ta specifica tambe cu den articulo 465 di nos Codigo Civil, buki 7, cu muchanan, una bes cu nan yega e edad di 12 aña, no ta e mayornan so e dunador di cuido mester papia cune. Un dokter, un dentista, un fisioterapista, etc. Mester papia cu e mucha tambe. Mester determina si e mucha, te con leu e mucha ta compronde kico ta pasando cu e test cu ta wordo haci cune, kico ta e tratamento cu ta bay tuma luga y con ta bayendo cu e mucha. Y e ley ta specifica tambe cu mas cu ta posibel mester involucra e mucha su preferencianan y tambe su voz den e tratamento. Y atrobe, desde e momento di 12 aña, poco poco, te na 18 aña, lo mester keda haya mas y mas y mas voz, te na e momento cu ta bira adulto y e tin cu dicidi completamente riba su propio curpa. Awor p'esey, den e pensamento ey, Hulanda bisa cu entre 12 cu 16 tin un crecemento grandi ta tuma lugar y en 16 caba den nos sociedad, na Hulanda, asina ta awor bisa, cu e adolescente ta basta independiente caba, ta busca un side job, ta move, ta mas normal, ta haci diferente compras, ta move y asina ta considera cu ta cuminsa caba eherce su independencia cu 16 aña, 17 aña y finalmente 18 aña ta completamente independiente. Aki na Aruba nos no a tuma over, esey kiermen entre 12 aña cu te cu 17 aña e mayor mester keda acompaña e mucha y adolescente pa por fin yega te na 18 cu e mes ta dicidi pa su mes. Anto den esey, no solamente mester haya informacion, pero e dunador di cuido mester pidi permiso tambe si ta trata un operacion of un otro tratamento invasivo cu ta bay mas diep den e curpa of den e psicologia, si ta trata un tratamento di salud mental, cu e mucha tambe mester duna permiso. No solamente e mucha, pero e adolescente tambe tin cu duna permiso, te ora cu yega 18 aña, ta solamente e ta duna permiso pa tratamentonan tuma lugar cune. Y esaki ta haci cu un dado momento por tin un tension entre e ouderlijk gezag, kiermen e autoridad cu e mayor tin riba e mucha, cu e derecho di autodeterminacion, mirando tambe e punto di bista di derecho di mucha. Y mucha nos ta considera ora di 0 pa 18 aña, te cu 17 aña. E sa pasa cu, por ehempel, cu no ta tur ora e mayornan ta scoge pa lo mihor pa e mucha. Nos tin diferente casonan internacional, pero cu nan tambe na Aruba, cu nos por papia di negligencia, nos por papia di abuso di mucha. Y te cu awo tin hasta un codigo di proteccion di mucha, tin diferente movecion ta tumando lugar. pa sigui garantisa e seguridad y un desaroyo optimal di e mucha. Esey kiermen cu no ta tur ora locual cu e mayor tambe ta dicidi ta cay den liña. Hopi biaha si, mayoria biaha si, pero no ta tur ora. Y esey ta haci cu un dado momento e specialista of un dokter di cas, dokter di mucha, etc. Por hayele den situacion cu e tin cu scoge entre e interes di e mucha of cumpli cu locual cu ley ta bisa ta cu e mayor tin e ultimo palabra. Y tin un excepcion den momento cu ta presenta un caso cu tin indicacionnan cu tin abuso, cu e ora e e specialista ta bay pidi permiso prome si di e mayornan. Si esaki no ta tuma lugar, e ora lo sigui escala e situacion, lo haci melding, lo haci todo posibel, pero un dado momento pa seguridad di e mucha por scoge pa nenga e pa pidi informacion y toestemming di e mayornan y ta bay over pa e mucha na su bienestar. Na e ley tambe ta para cu un dado momento si e ta na bienestar di bida of morto of pa pa percura cu no tin dañonan grandi ta worde haci pa e salud di e mucha cu ta bay over inmediatamente na tratamento, si e mucha tambe bay di acuerdo, sin consulta cu e mayornan prome. Pensa riba un accidente of un operacion grandi caminda cu kisas e mucha mester di un tratamento cu ta rekeri, ya, un uso di sanger, pero mayornan no lo kier haci esaki. Y asina nos por wak cu e ley ta duna varios puntonan cu nos tin cu tene cuenta cune ora ta trata na e vooral e bienestar di e mucha y no necesariamente ta djis pasobra e mayornan tin ouderlijk gezag. Pa completa nos ta menciona cu en berdad tin un situacion na Aruba cu mester tene cuenta cune cu dieseis y diesshete aña si e pashent mester wordo acompaña pa e mayor, si, pero mester tene cuenta cu su derecho di autodeterminacion.